Gürgen şəhrindəmiz. Kervan 4 yıldızlı mehmanxanamız. Proqramla bolada hər xil könül açar. Turizmni cəlb etmək üçün tədbir bolub durdu bizəni düşünüşümüz boyunca Özbek turizm təşkilləşdirib durdu. Çet eldən gələn tur firmalara göstərib verəcəklər də Xivanı, qədimi yerlərini, əcaib yerlərini, turistlərin cəlb etdiyi məstalarını göstərib verəcəklər, çiraylatıb. Şunun üçün sizlərdən ham iltimas etkən bolar edik. Bizəni biləmiz çetdən görəsizlər, Rusiya, Türkiyə, Avropa, Amerika, dünyanın həm məcayində bizəni Özbeklə bağ, iltimas etkən bolar edim. Şu nerdə işləsəyinizlə, çet el fukaralarına şu videolarını, padiliciyyət işlərini iltimas qılıb qalğan bolar edim. Sizlər özləriniz danışlarınız boladı, işlə bürgənlərinizdə məsələn yaxın qılıb qalğan adamlarınız boladı çet el fukaralarına. Birazım iltimas qılıb, şu videoların padiliciya etişlərinizdə sorab qalamız. Şunu bilən, bizəni videolarımız köpəyib, köp adam görsə, bizə dəm xissəmizdə qoşqan bolamızda boliman Özbekistana turistlərini cəlb etiş üçün. Şunun üçün padiliciya etiqdaşanlar, like-ların köprək basınlar. Bundan keyin işinin tur operatorlarım bizərəm aytışımıza şunun türtki boladı da, yenə. Действительно бизарам биз аркалы көрүп турдулар значит бизарам кысса кошуп билемиз экен деп бемалал айтып билемиз каналында лайкларын шунун үчүн басып бериңдер башында
машиналарын кетип атты. Көрсөтөм кеңештер. Кадырлар зор законы яман эмес. Машиналар. Берамс. Sıradışı Ayak tiyatırı tiyalanıp duramaz. Baktım kulun oynayımız hazır. Buradan keyin Ayak tiyatırı izinle
Urganch shahar folklor. Salom, kayfiyatimiz a'lo kayfiyatda, kitalib, ijodlarni qilib o'tdik. Endi ata topdim shona bas. Ketirkin. Katta rahmat. Allohga. Dasturxonam yozib qo'ydi loyna. Yamoq bo'ldi, iyi bo'ldi. O'zbek turizm xodimlari yaxshi qarapti, ajoyib yetib turibdi yana. Yurtada o'tiribmiz yana. Qazaq uymi bo'ladi? Ha? Qazaq uy deyilmi? Nima? Qazaq uy. Ha, qazaq uy. Turkman uy. O'zbeklar ham yashaydi shunda. Mana ovqat keldi, sho'rva o'xshaydi bu. Non. Non do'rab tola o'xshaydi. Non do'rab kelgan ekan buni. Yo'q, hay. O'zi osma sho'rva o'xshaydi, qanday ko'ramiz? Petir osma sho'rva o'xshaydi, toza. Petir bilan. Saqlayra ayting. Saqlayra ayting, shu menyudan kelsin. Turkmancha do'g'rama. Turkmancha do'g'rama deb aytilamiz. Oo. Mana tulublar. Salatlanam ütdə satıldı. Üçün ya işləb durğan işlərinizdə danışlarınız bolsa ayta verəsizlər, gələ verədinə. Özbekistana gəlsə şə ullu xavlu deyən yerə gəliş unutmanla. Ullu xavluna bir kiçikənə ekskursiya yatıb çıxamız. Sizlər bilən bir an tərəfdə giyimlə, milli giyimlə doğrunu görəmiz. Bağları var ekən. Hop. Resmin bir an tinç buku. Sakin. Bağlarını görəmiz. Hani bir yerdən Qaracay yurta. Kamera qaratma təyinə. Dedim, nə oldu? Bağ. Qadimdə yerə dedi on. Luk mu nə oldu? Şunda deyib, heydə yerləşində yer. Çözələ qadim ki. Bir yerdə muzeylər am var ekən. Oho. Ya, getib durdu zor. Türkmen cay. Svet yok ekən. Öz qadimdə svet bulmağın. Yandı közələrəm eksponatla var ekən. İpi girə deyən stanofla qadimqı. Tərəzələ, samovar, közə, həm müvəcbə qadimqı. Rüzgarda işlətilə deyən. O, qadimqı çiliməm var ekən. Cingıda mı deyken? O, letni terasa, restoran. Xanam, girib teatrımız. Patla, tüyələ. Şördə boladı ekən. Muxvana oq tüyədə muxuşra ekən. Təsiratla zor buldurdu. Həmin aylanı görəyibdimiz. Tüyə. Tüyələnən görəyibdimiz. Atla. Bu nəsələ misin? Salam əllə. Yenə tüyələ. Şaptı. Sülüyor mesela bu. Ali abi. Ver 2 3 nasıl?
Ya tuyaklığımı hoş rayayken. Tüşlüğüm hesap oldu mu? Otlaram var ki. İki at bu ha. Это вот. Может, какое-то отношение имеет? Это в честь них назвали. Да. Салат. Он здесь в предлагает здесь остаться и жить, и отдают им вот эту территорию. И приказывает здесь строиться, чтобы они смогли оградить свою территорию и берет их к себе на военную службу. И так появляется Это Хвинская Хана появляется полная гвардия. Это Хвинская Хана. Они шли всегда впереди боя. Они и хана защищали, и не хани. Пожалуйста, проходим. Это оригинальный. Мы смотрим. Мы видим стену, стеной огорожена, но это построено с 16-го года. А здесь проживает с 18 века. Куда исчезло то поселение, может возникнуть вопрос. В конце 19-го, начале 20 века здесь было запустение. Людей не было. Люди, как сказать, покидают свое жилье и... Караванов не стало, грабить нечего, покинули. А именно, вот как раз очень близко подошли к вопросу. Хвинское ханство, как сказать, распалось, некому было содержать войско, и войско, как сказать, тоже расходится. А местное население переезжает в другие более удобные места. И именно здесь недалеко есть очень много туркменских общин. Здесь есть туркменская школа. Музей, посвященный узбеко-туркменской дружбе. Пожалуйста. Чуть-чуть утихло. Здесь жили воины, да? Со здесь жили воины со своими семьями. И не только туркмены. Здесь проживало и войско Хвинского хана. Они тоже защищали дорогу караванную. И здесь квартировали. Если грубо сказать, это, как сказать, военный гарнизон или военный городок. Казарма. Но при казарме обычно живут ли с детьми, а здесь именно жили дети. Семья была по 4, по 5 жен, дети. Они здесь воспитывали своих детей. И внутри я вам покажу комнату, как они жили. Вы знаете, что они туркмены жили в юртах и были кочевыми племенами. А кто жил в комнатах? В комнатах жили аксакалы. И был маленький дом, здесь тогда не было таких больших помещений. В одной комнате жил сам аксакал, это мужская как комната, как кабинет. Во второй комнате женщины, как матери. И была отдельная детская комната. Была школа, но не внутри городка. А внутри городка были лавки ремесленников и мастерские. Они производили. Что они производили? Именно оружие они производили. Очень хорошего качества для того времени. Обязательно ковры, керамику и ткани. Пожалуйста. Yeah.
Музыка тыяр ма? Бер, икке, үч, начали! Tesiratla, dedim, acayip tesirat çünkü kütülmeyenden hiç kimle hayalına gemeyen tesiratla oturttu aslında. Yurttuğumuzda yani ki yaşadığımız sevgilen devletlerinde en dikte devletten mutluluklarımız yediyen Tunus'la taşıdık burada. Şu Nauruz seyri, sümelekli, iç pişileri, güzel milli tavlarımızla şu görüp üzerine tesiratlarını, üzerine fikirlerini bulduk. Yani bu kütülmeyendeki güzel bu milli medeni yurtlarımız yaratışa bu kette imkanı. Biz hani yine mesela şahsen özüm imkanatından gel çıkıp ayta kutlu düşün lazım taptı. Biz hani cemiyetimiz biznes partiyor. Mesela çekilen cemiyet Özbekistan boyuyla mihmanhanala içki turizm razım taşıdığı için iş başladı. Bugünkü günde Bukhara, Samarkand, Surkhandarya, Sırdarya, Cizre, Vadi tarafları şu şartnamalarını imzalat bu cip yola koyduk. Nespası April ayında 100% güçle yaş kadınlarla başlattığımız. Çünkü şimdi mesela yaratış, beyremen, tenteneli ötürüş bu hemmemizin vazifemiz. Serem teşrifleriz için şu bize mesela yaratık bungalarız için isterim. Rahmet. Rahmet. Şunu bulan bir gün ki kette kavulu tedbirimizin yekülümüz. Yerden hıva boladı. Acayip oldu. Görgen bozunuzda like'larını köpraktan basınlar, like'la köprak bozun, hazır. Yine bir gazete insanı prezentasyasını çekle, 4 yıldızlı, şöyle bak göremiz hala. Daha çok görüp bararız da hazır çeşir.